Helo a chroeso i Brifysgol Abertawe. Os ydych yn meddwl am ddod yma, dewis da. Efallai eich bod wedi meddwl am gwrs, neu ond ydych chi wedi meddwl am ble i fyw? Na? Mae'n beth da bod chi wedi cael eich tywych o gwmpas gen i. O ffordd anghywir, y ffordd yma. Diolch da fi. Os ydych yn astudio peirianneg neu rheolaeth, mae campus y Bai yn berffaith i chi, oherwydd bydd eich darlithoedd ar stepyn eich drws. Mae campus y Bai yn cynnwys ymrywiaeth o fflatiau, mae 4 i 11 ystafell wely ym mhob fflat. Mae dewis o ystafelloedd ensuite canolig neu ensuite premium. Dyma ystafell ensuite canolig. A dyma ensuite premium. Mae'n cynnwys popeth sydd mewn ensuite ganolig, ond mae'n fwy, ac mae gwely dwbl, doriau a chadair esmwyth. Mae'n llety hunan arlwyo, felly mae'r gegin hon yn cynnwys popeth sydd ei angen i wneud pryd bwyd 5 seren, neu pha pob ar dost os ych chi'n rhy ddiog. Ond ar frig y restr o holl nodweddion gorau campus y Bai yw'r traeth, ei bromenad glân, môr a mae rhaid wneud castell tywydd wrth gwrs. Os hoffech fyw yma ond astudio'r campus arall, peidiwch poeni. Mae gwasanaethau bysys reoledd rhwng y campusau gwahanol. Rwy'n dwlu ar fyw ar campus o Bai oherwydd y cyfleusterau byw hyfryd yma. Mae'n gret i allu fyw ar lan y môr ac mae gennym ni gampws newydd sbon ar gyfer peirianneg a rheoli busnes. Felly dyma chi, byddwch yn rannu fflat gyda rhwng 4 ac 11 person, mae dewis ystafelloedd ensuite canolig neu ensuite premium, mae'n llety hunan arlwyo. Mae'n mynediad uniongyrchol i'r traeth, ac mae'n berffaith ar gyfer myfyrwyr peirianneg neu reolaeth am ei fod ar bwysau campusau eraill. Dyma chi. Pentref myfyrwyr Hentyfoelyn yw eich dewis rad, ond mae'n hynod boblogaidd ac felly mae'n angen bwcian gynnar. I ddechrau gall breswylwyr barcio ar y safle, felly os oes gennych chi gar, mae'n ddewis gwych. Mae'r holl ystafelloedd yn safonol, felly does dim angen poeni am pa fath o stafell. Mae pob ystafell yn cynnwys desg, gwely a digon o le storio. Byddwch yn rhannu stafell yn molchi gyda hyd at 4 person arall. Gobeithio ddim ar yr un pryd wrth gwrs. Esguswch chi, sori. Mae'n llety hunan arlwyo, felly bydd y pethau yma ar gael. Rewgell, microdon, oergell, tegell a ffwrn. Ond os yw bwyta yn yr awr agored yn apelio, mae ardal barbecue hefyd. Mae Hentyfoelyn mewn ardal breswyl a llawer o siopau defnyddiol i gyd o fewn pellter cerdded. Rwy'n argymell byw ym Hentyf y myfyrwyr. Mae'n rad, mae parcio ac mae'n gymdeithasol iawn. Gallwch gyrraedd llawer o'r siopau o fewn cerddediad byr. I grynhoi felly, Pentref y myfyrwyr. Yw'r dewis rad, ond mae'n boblogaidd. Byddwch yn rhannu stafell molchi gyda 4 myfyrwyr arall. Mae'n hunan arlwyo, mae parcio ger llaw ac mae mewn ardal wych sy'n agos at lawer o siopau lleol. Os hoffech fyw yng nghanol bywyd y brifysgol yn agos at ddarlithoedd, yna campws Parc Singleton yw'r lle i chi. Mae 9 neuadd breswyl ar gampws Parc Singleton. Gyda chymysgedd o lety hunan arlwyo safonol gyda cherdyn bwyd rhagdaledig ac ystafelloedd ganolig ac premium. Gwely, desg, silffoedd llyfrau, cwpwrdd dillad, sinc a drych sydd i gael yma. Os ydych mewn stafell safonol, byddwch yn rhannu stafell molchi ag 1 person arall yn unig. Mae'r ystafelloedd ensuite yn cynnwys popeth sydd mewn stafell safonol, ond bydd gennych stafell molchi eich hun. Dyna pam maen nhw'n cael eu galw'n stafelloedd ensuite. Os ydych mewn llety hunan arlwyo, bydd gennych chi cegin wedi'i rhannu. Dyma'r cyfleusterau, oergell, rewgell, ffwrn, microdon, tegell a microdon.
Ond os ych chi mewn llety wedi arlwyo, gallwch chi fynd a bwyta yn un o'r cyfleusterau gwych yma. Peth da ar Llanbarc Singleton yw eich bod yn agos at pentre chwaraeon, y traeth, y parc ac y plans, lle mae'r marchnad, caffis a thafarndau. Rwy'n dwlu ar fyw o'r campws Singleton oherwydd ein bod ni yng nghanol holl gyfleusterau'r campws. Rydych yn agos iawn eich dydlaethoedd hefyd, felly gallwch roli allan o'r gwely at y llyfrau yn y bore. Ac rydych chi ar lan y môr. I grynhoi, campws Parc Singleton. Mae'n gymysgedd o lety hunan arlwyo safonol gyda cherdyn bwyd rhagdaledig ystafelloedd safonol. Mae'n nghanol bywyd y brifysgol ac yng nghanol o fewn cerddediad byr i'r pentre myfyrwyr, pentre chwaraeon, y traeth ac y blynt. Nawr, ych chi'n barod amdani. Ystyriwch pa le ych chi eisiau aros. Faint o arian ych chi'n mynd i wario? Ydych chi eisiau bod yng Campws Singleton neu Campws y Bai? Ble ych chi'n astudio? Beth am ofal iechyd? Parcio? Faint o arian sydd gennych chi wario? Dyma'r ystyriaethau pwysig. Os angen cyfleusterau arnoch chi, neu ydych chi'n barod i arbed, arian a rhannu stafell molchi? Ble bynnag y byddwch yn byw yn Abertawe, bydd bob amser cymorth proffesiynol ar gael gan y gwasanaethau preswyl. Mae'r gwasanaethau preswyl yn rhan o gwasanaethau'r myfyrwyr, ac mae'n cynnwys y swyddfa cyngor a chymorth ariannol, y gwasanaethau lles, y swyddfa anableddau a'r gwasanaeth cynghori myfyrwyr rhyngwladol. Pa bynnag gymorth sydd ei angen arnoch, mae bob amser rhywun yma i'ch helpu ym Mhrifysgol Abertawe. Felly, dyna fe arweiniau di, ble gallwch chi fyw. Mwynhewch chi gael cipolwg ar y neuaddau, ac wrth gwrs, ewch i wefan llety neu ewch i'r gwasanaethau preswyl. Diolch am wrando.